Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр! Биһиги бу улуу тоҕойго кэлэн олороммут, эбэбитин үрдүттэн көрөн олороммут, эмиэ саха литературатыгар биир ураты суоллаах-иистээх, наһаа романтик суруйааччы Таллан Бүрэ Сивцев Ефрем Степанович диэн киһи. Бэйэтэ наһаа сэмэй киһи быһыылаах, улаханнык биллэ-көстө сатаабат эбит. Кинини Семен Данилов наһаа улаханнык сыаналаабыт биһиги литературабытыгар, саха литературатыгар икки улахан талаан баар, икки ураты хуоллаах улахан талаан баар. Ол гынан баран наһаа килбиктэр, наһаа сэмэйдэр. Биирдэрэ Бөтүҥ түөлбэтигэр олорор, онтон иккистэрэ Өймөкөөҥҥө олорор. Ол Николай Заболоцкай уонна Таллан Бүрэ диэн суруйбут. Оттон анаан Семен Петрович Данилов кини айымньытын ырыппыт эбит Өлүөнэ эбэ улахан обраһа даҕаны, геройа даҕаны буолар диэн өссө этэрмин суруйааччылары барытын өрүстэр курдук сыаналыыбын диир. Уонна бүгүн биһиэхэ ити биэриигэ кытта кэллилэр. Сэбиэскэй Союз государственнай бириэмийэтин лауреата, Саха сирин народнай артыыһа Герасим Семенович Васильев. Ону кытта бу биһиги испититтэн саха литературатын оҕолорго тиэрдээччи, саха литературатын оҕолорго үөрэтэр учуутал уонна сүрдээх дьикти тыллаах-өстөөх критик, поэт Рустам Каженкин, народнай суруйааччы, Ойуунскай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата Семен Андреевич Попов, Тумат, народнай суруйааччы, Россия суруйааччыларын союһун үрдүкү сүбэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов, билигин олох киэҥник биллэн эрэр прозаик, баҕар Россияҕа биһигиннэһэр ордук билэллэрэ буолуо Анатолий Слепцов, ону кытта Таллан Бүрэ сиэнэ, кинорежиссер Лукин Александр. Хос сиэнэ. Хос сиэнэ да? Чэрэ эйигиттэн хаҕалыах. Суруйааччылар Семен Данилов хайдах сыаналыырын эйиэхэ эттибит. Оннуттан наһаа романтик, дьикти баҕайы образтардаах, хайдах эрэ наһаа модун образтардаах суруйааччы диэн эн оттон олох атыннык ылынар буоллааҥ дии. Мин бу хос эһэбин өйдүүрбүн диэн саамай бүтэһик эрэ күнүм. Мин икки саастаахпар кини барбыта. Хаартыска курдук хатанан хаалбыта. Бөтүҥҥэ хоруобун таһааралларыгар ол өйбөр хатанан хаалбыт. Киһи бөҕөтө бу хортуоска бааһынатынан хааман иһэрбин өйдүүбүн, эһэлээх эбээбин кытары. Онно киирэн истэхпитинэ тэлгэһэбит, бөтүн тэлгэһэтэ наар туох буолар этэ. Ото аймах талланнар улахан халыҥ аймах, ону мустан наар дьэ үөрүү-көтүү манна буоллаҕына олох киһи бөҕөтө мустан турарын өйдүүбүн уонна дьэ онно тэлгэһэттэн таһааран иһэллэрин. Ол эрэ бу миэхэ өйдөнөн хаалбыт. Эһэбин хайдах эрэ образ хайатахпына арый үөннээх иин соҕус киһи быһыылаах. Былыр өмүрэхтэр диэн бааллар этэ дии. Өмүрэх диэн ыарыы баар этэ. Онно бартыһааҥҥа үөрэнэ сылдьан биир өмүрэх эмээхсинин наар хордоон хордуурун кэпсииллэр эбээлээҕим. Туох бэйэтэ учуутал, бартыһааҥҥа учууталлыы сылдьыбыт, ону таһынан өссө эдэр сылдьан кыһыл комиссарынан сылдьыбыта. Ити кыһыл комиссардыы сылдьан уолун эрилигин туруйан таһаарар. Онно оттон бу толкуйдаат эмиэ бэйэтин автобиографичный соҕус кэпсээн буолар. Ити Игнатий Харитоновтыын эккирэтэһэн бандьыыты Булуҥҥа баран эккиртэһэ дьылларын кини уолан эриликкэ хайаан таһар түһэрэ түһэрэ буоллаҕа айымньы оҥорор. Учууталлыы сылдьан иһин холобур бу тугун иһин эбээлээҕим иһин үөрэнэллэр буоллаҕа киниэхэ тугар кылааһыгар. Онно иһин наар үөннэнэн тахсар. Хаһан даҕаны бэйэлэрин оҕолорун бэйэлэрин оҕолоругар биэстэ туруорбат наар үөннээн атын оҕолорго кэпсииллэринэн атын оҕолор истибэт даҕаны үһү. Маннык паартаҕа оннук гынан баран олорор үһү, утуйа-утуйа. Уонна барыларыгар биэс турар үһү, оҕолоро буоллаҕына дьэ олох алдьархай кыһаллан, үөрэтэн кэлэн хайдах даҕаны күүскэ били биэс ылаарылар ааҕа сатаатахтарына наар дьэ түөрт эбэтэр үс турар туруорар үһү. Хаһан даҕаны биэс туруорбута суох үһү. Бэйэм баҕа санаам диэн хаһан эмит оттон хос эһэм туһунан документальнай киинэ оҥорон таһаарыам диэн онно материал хомуйан онно бэйэм билсэ-көрсө сылдьабын. Ойуунскайга көмүллүбүтүн туһунан эмиэ хоһоон баар дии уонна таллан бүрэ арай мин өлбүт эбиппин диэн саас эбит диэн өлүөн олох быдан иннинэ хуруйан хаалларбыт эмиэ юмордаах баҕайытык. Уонна ол хоруопка баппакка дьэ чиккэллэн ахан сытар эбиппин игин диэн үчүгэй баа хоһоон баар. Бастакы псевдонима ким диэн Тыгынский диэн Кини Таллан Бүрэ диэн онтон кэнники Таллан улахан уоллаах этэ Таллан диэн. Онтуката олох сааһын сиппэккэ уон уонун уонугар тиийбэккэ эрэ бараахтаабыт олохтон. Онтон биһиэхэ наар онтукатын илдьэ сылдьар этэ. Бөтүҥҥэ кэллэхпитинэ ампаарга кириэһэ иһиннэн түспүтүн аҕалан ууран наар онно турар. Наар саныы өйдүү таллан диэн буолар. Хуруйааччылар мустар сирдэригэр хачаҕалҕаҥҥа хурук хуруйбута тиийэн кэлбитэ. Серебряный чертог долины Туймада диэн. Ити да тылларыгар буоллаҕына поэт буолара в деревню в дедушки диэбит курдук. Онтуота ол чаҕылҕаҥҥа ровно тиийэн тиийбит ол хурук. Серебряный чертог долины Туймада диэн. Ол кэмнээҕи хуруйааччылар тустарынан, ол көрсүһүүлэр тустарынан туох өйдөбүллээххиний? Киһи өйүн, киһи фантазиятын наһаа уһугуннарар. Ол гынан баран ардыгар улахан төбөлөр, улахан уобарастаах дьоннор эрэ аһар, оннук дьоннорго аналлаах айымньыны биэрбит дьоннор баар буолаллар даҕаны хардырҕаччы ааҕан барбаккын эһэптэ. Ити курдук, ол курдукка майгынныыр биһиги киһибитэ таллан бүрэ. Кини судургутун, кини поэзия дириҥин ааманыга арыйбыт киһинэн народнай поэт Семен Петрович Данилов буолар. Данилов олох монографическай старины биэрбитэ кини туһунан Өлүөнэ очуостара диэн. Ититтэн ордук таллан бүрэ айымнарыгар сыанабыл бэриллибитэ ити кэннэ улахан суох тиһаныыбын. Хаами сөккөр, корону да мээнэ кээрийбэ төрүттүн арыйталаата. Холобура мин Семен Данилов ыстатыйата тахыбытын ааҕыы иннинэ ааҕар эрдэхпинэ өйдөнөн аһатылаан хаалбытым. Семен Данилов эппитин кэннэ Дьэ да, сомоҕолоһон, сомоҕолоон тиийэн кэллэ киһим холобура эттэ. Ити курдук, ону ити улахан талааннар атытар айылҕалаах дьонноро баар буолар. Улахан талаан улахан талааннар атыталлар эптэ, аһан биэрэллэр. Биһи 70-80 сыллардааҕы поэзиябыт, 70-80 сыллардааҕы литература саамай саха литература саамай күөгүөр күнэ, саамай кыһыл көмүс пуондата этэ эптэ. Ол олору тэрийсибит, айсыбыт дьоннортон биирдэстэрэ Семен Петрович Данилов буолар. Ол дьоннор ити арыйан биэрбиттэрэ Дьэ билигин биһиэхэ туох да олус улахан чэпчэтии буолла уонна биһиги өйбүтүн үлэлэтэр аһар хардыылар буоллулар диэн этиэхпин баҕарабын. Өйдөнтө 5 сыллаахха бастакы аҥаара тахсыбыта бу поэма. Дьон Дьаҕалыкина Уйбаачык диэн хоһоонунан суруллубут романа. Саха норуотун аан бастакы хоһооно суруллубут романа Анивовскай стропаларынан суруллубут роман. Ити улахан холун ити. Онно тохтоппуттара биллэр биричиинэлэринэн үксэн-хассан, онно бүтүүтүгэр Киири тылыгар маннык эттэ: Олус үчүгэй суруйуулар төрүөхтэрэ мантан инньэ, хаһан фронтан хаанын хааннарын суунан харалаах кэллэхтэринэ, таллан-табыллан туойдаҕына, уойдаҕына, дьүлэй чөллөй бардаҕына, дьүлэй чөллөр бардаҕына, быктаҕына, бэлиэри киһи быһыылаахтык биэримэ айдаҕына, баал уол баалларан бааллаан турдаҕына, чаҕылҕан тыла чахчылаахтык дабаанта суулланнаҕына диэн. Дьэ сүрдээх үчүгэй этиилэр буолаллар эбит. Таллан бэрэ олохтоох юмордаах көрө да. Олоххо олорор киһи буолар. Кини төрөөбүт дойдутун кытта улаханнык барбатах, улахан тэһийбэтэх киһи буолар. Кырдааска ириэҕинэ бара сылдьыбыта ол мобилизация быһыытынан. Ол кэнниттэн дойду олорбут киһи. Олоруу хайдаҕый дииллэр. Ээ, биһиэхэ олоруу этэҥҥэ. Биригэдьиир биригэдьиирдиир, учуутал учууталлыыр, булгаахтыр булгаахтырдыыр, хачыгаах хачыгаардыыр диир. Омос көрдөхүнэ, боростуой бөҕө дии. Ол гынан баран бу дьоннор уопсастыбаҕа туоһата суохтук, уота-күөһэ суохтук үлэлииллэрин ититтэн да хайдах бэйэтин тыл эйгэтигэр ити курдук быһаарыаҕай. Дьэ олус дириҥ юмордаах киһи. Наһаа үчүгэйдик сыанабылы Сааба Тарааһап биэрэн турар. Бу кинигэни кини оҕорон турар. Байҕалыйаада диэн оҕонньор бэйэтин тылынан. Аны туран таллан бэрэ ити ньуучалыы тыллары киллэрбит курдук иһиллэр гынан баран саха тылын наһаа байыппыт киһи. Итини Сэмэн Петрович Данилов бэлиэтээтэ, кини саха тылын байыппытын туһунан Сааба Тарааһап «Үчүгэй Өлүөнэ ырыаһыта» диэн ыстатыйатыгар хоһоон анаабыт этэ. Мудреец иннигэр быардарынан сыллаахтыыллар, бу сиргэ үөскээтэ буола онтон таллан. Таллан бүрэ норуот сүрэҕэр олох киирбит. Уонна буолаары буолан, улахан биһиги корифейдарбытын, биһи поэзиябыт, биһиги прозабыт корифейдарын, улахан суруйааччылар өйдөрүн үлэлэппит. Оҕолор буоллаҕына кинини сөҕөн-махтайан, өссө бэйэлэрин үрдүктүк тутан сыанабыл биэртэлээһиннэри ситиспит. Хатыс халбарыйта тутум уларыйбатах гынан баран, дьонугар-сэргэтэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн хамнаан ааспыт быһыылаах. Уонна мин биир бу кинигэттэн буолбатым. Сааба кыбыстыбыт быһыылаах киллэрбэтэх манна. Сүрдээх үчүгэй хоһоонноох эн сиэн киһи кыыһырыма этэ. Оны эмэсэлэр диэн хоһоонноох этэ. Кустаах кэлээхтээбит оҕолору хатаары. Аны сааскы күн балаҕаҥҥа тыган турдаҕына бары кэккилээн тураллар эмэсэлэр балаҕан сыҥаһарынын иннигэр этте. Ол эмэсэлэр наһаа күндүлэрин, ол эмэсэлэр наһаа үчүгэйдэрин туһунан үчүгэй бааты суруйар. Оо дьаа, киһи олоҕу, күннээҕи олоҕун сатаан да көрөр буолар эбит. Күннээҕи олоҕуттан наһаа да дириҥ толкуйу булар эбит, наһаа да үчүгэй юмору булар эбит, наһаа да сиэдэрэй хартыына таһаарар эбит диэн мин онтон таллан сөҕөр буолбутум. Дьэ, Герасим Семенович Тимон Петровиһы кытта элбэхтик үлэлээбит. Өрүү дьэ өрүү хоһоон үөрэтэн, хоһоон ааҕа сылдьар буолар. Оннук дьарыктаах киһи этэ. Ойуунскайы ааҕа сылдьар, ону били төбөтүгэр иҥэринэр даҕаны уонна оттон били уобараһыгар да киирэр быһыылаах уонна бэйэтин оннук угуттуу сылдьар киһи эбит этэ. Чугупсанан артыыска поэзия төһө чугай? Дьиҥинэн чугас оҕо буолуохтаах этэ. Онон сорох дьарыктанар, сорох өйдүүр, сорох өйдөөбөт, сорох дьарыктаммат диэн баар буолар. Ото ити эмэсэлэр диэбиккэ дылы былыргы оҕонньоттору эмээхситтэр да сиэннэрин оҕолорун эмэһэтиттэ ыһыллыыллар этэ. Ону буоллаҕына ити мин эмиэ бу бэйэм ааппынан сиэннээхпин. Ону хакааһым диэн куоракка олороллор, мин Хатаска олоробун. Герэчкэ эмэһэтин ыллаарыҥ диэн. Симон Петрович ити Фомин уонна ити бэйэлэрэ хоһоон суруйар дьоннор. Үөрэхтээхтэр. Атын дьарыга суохтар эбитэ буоллар, устабаайыылаах хайа паас булуохтарын сөп этэ буолла. Холуурунан үйэлээх аас дьарыктаммыттар эбитэ буолла. Хоһоону өйдөөһүн диэҥҥэ Сиимэн киэнэ били маҥнайгы үс саха төрүөҕэр туруутугар үбүлүөй оҥорооччулар махталла ылыҥ диэнтэн хаамай икки чаастан ордук икки аҥаар чаас олох кыһыл маннык сурааһынна бииргэ көмүс көндөк хайа анньан таһаарбыт курдук ааҕар этэ. Ону хойут ити Ойуунускайы оҕолор эмиэ ааҕан көрөллөр. Мин бэринэммин, эрдэ миигин салыннаран кээһэммин Ойуунускайы хаҥа таһааран аахпаппын, көннөрү маннык ааҕабын эрэ. Оннооҕор Дорогуновка били кыра маннык ырыалар, тойуктардаах этэ дии. Онно туойун барыта хоһоонно суруллубут буолуо. Ону ити гынан баран мин ол хомолтолоохпун ити боппуруоска. Холобур, ити эн Симон Петровиһы ахтан ааспытыҥ быһыытынан 20 сыл Ойуунускай оонньообут киһи. Уонна куһаҕаны уохтук оонньообут киһи. Туох баар мероприятие буоллун, туох памятникка сибэкки ууруута буоллун, Ойуунскай үбүлүөйэ буоллун, наар Сиимэн уонна Сардаана Платоновна олох аҕатын курдук көрөр уонна ытыктыыр быһыылаах этэ Сиимэни. Уонна дьэ Ойуунскай бириэмийэтэ диэни ылбакка барбыт. Ол гынан быйыл ити Ньургун Боотур туруутугар Сиимэн кыыһа Сардаана Симоновна Миша художник уонна Андреабыс Ойуунскай хитэн ыллылар бириэмийэни. Туора нэһилиэс эмиэ хайдары хахалыылаах, хайдары айылҕалаах курдук. Хоһооннору Тимофей Метанин диэн биһааттыы сүлэлээһиддибит. Бу төрдөөҕүтэ ковидтан барбыта. Ол бэркэ ааҕар этэ. Хайдары Сметаниттарга туороннук Христофор Сметанин. Буоппар аттыга өйдөөн хаалар, ону хаарыан хампаҕа эн киирэн киир диэн. Студент аатыгы хураҕары спектакль просто студент дипломный үлэтэ буолла дии. Ону буоллаҕына гаражтан киирэн Христофорун оонньоһор уонна Мин ханыахпар хахаларга итинник дьоллоох артыыс, итинник дьылҕалаах артыыс аҕыйах буолуохтаах. Наһаа үчүгэйдик эттэ. Вот Наһаа үчүгэйдик эттэ. Ити хайдах курдук ити айымньы ити киһини тардан ыларын, то поэзияң диэн вообще романтика, лирика туох буолла дии, чараас буолла дии. Ону үксүн мин ити уорбалыы саныыбын. Дьон барыта иһин биир поэзияны өйдүүр буолар. Уонна онно бэйэтэ санаалаах. Бэйэтэ туохтаах уонна били бүччүм саха хаамай харыһыйарын куруук кэпсээбэт дииллэр барда. Ол ханна эрэ истэригэр илдьэ сылдьаллар быһыылаах. Онон то хоһоон диэн хоһоон бо. Поэзия диэн поэзия уонна то өссө төгүл эмиэ биир хатылыыбын. Норуот айымньытыгар тирэҕирбит поэзия амтаннаах, бэйэтэ туспа салгыннаах, туспа сыттаах, сымардаах буолар. Дьыгаанньан дуруһа бүтү хоһоонун. Бүгүн мин кэрэхсэбилим чыпчаала ити. Туох эрэ киһини тардардаах, хаддары оччотооҕу Дьокуускайы уонна оччотооҕу бу тыл биирдэри үөрэхтээх тыл тылы баһылаабыт киһи биирдэри буолан норуоттан тахсыбыт дьон.